Nyob zoo na, ntawm no ces peb caug rooj kuj twm na, peb caug rooj kuj twm. Ntawm no yog xib hwb Xauv nyob rau rooj kuj twm yog a cas, nws los hais txoj kwv txhiaj sawv daws mloog no na. Tsis tshua pom tseeb ces sawv daws lam saib na. Hlub thiab hmov tshua. Kuv pab xoo ntawm kuv zaum no mas kuv xav los sawv rau qhov no mas kuv muaj tsis pab xoo na yom, kuv yuav muab ib qho uas puav pheej me me rau cov tub cov ntxhais uas kawm ntawv nyob rau tim hoo nyias Npas Thab Nyoog na. Cov pab xoo mas tsis muaj teeb meem pes tsawg tab sis peb cov tub cov ntxhais nyob rau tim Npas Thab Nyoog mas tej zaum yog peb ib khoo thiab los yog ua li cas, ces dhau lub 7:30 no mus no ces zoo nkaus sawv daws uas mus dej ntawm no na. Nej yog cov xyoo no txiv me pam tsiab peb caug tsav lus leej los, rov los txog es peb leej hlob tus yau niam tuam ua si los ze xaub npo. Nej yog xyoo no kho siab ua luaj no, 7:30 peb leej hlob tus yau muab ntxhi los twb yuav tag ib tsoom me npom tub ntxhais kawm. Es kuv tsis muaj dab tsi rau nej mog, kuv xav ceeb toom ib lo lus rau nej paub tias muab 7:30 xaus tag nej rov qab npam siab me ntsis mus kawm ntaub kawm ntawv kom tag mog, kom muaj ib hnub twg es nej txawm thiab nej ntse nej yuav txawm mus nrog luag hais lus Suav los ntxuav lus Mis Kas mas txiv neej no es kom nej thiaj li txawm mus nrog luag tsev nyab hoom los rau peb tsav, seb puas txawm puas ntse li lwm haiv neeg mas kho siab luaj no. Es yog nej txawm nej ntse los ces nej niam nej txiv yuav zoo siab tsis txawm tag es seb nej puas txawm los nrog peb niaj tag no seb nej puas txawm los khawb nyiaj khawb kub tuaj puas nruab av los rau peb siv mas os. Nej yog cov xyoo no kho siab luaj no, ces peb twb muab ntxhi los twb yuav xaus mog. Kuv hais rau ib tsoom me npom tub kawm ntaub ntxhais kawm ntawv tias nej tsis txhob muab txom nyem kev xaiv txim xaiv nkawm ib los mob siab rau, es nej rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv kom txhua leej txhua tus muaj nyob txhim nyob txhua, es seb nej puas txawm puas ntse mog, es muaj niam ib hnub twg nej niam nej txiv puas tau ib tug tub txawm tub ntse es mus nrog tej mab tej me suav es muab lub rooj nom rooj tswv ib los nrog luag zaum es tiav neeg no. Es yog nej txawm nej ntse ces nej yuav los nrog luag tsim teb kho chaw es los theej peb cov laus ces zoo siab ua luaj no. Es chim lub lam xeeb khuam nkaus los lub ntsis xyoob es tiav neeg no nej thiab peb yog Hmoob ces rau siab rov mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawv kom ntse, tej no tej tswv luag thiaj saib peb cov Hmoob mog. Ua tsaug na, li no xwb na, tas lub tswv yim kiag ntag lauj.